Ndicela uCamagu wabe sisigantsonto. Ndicela ingxilimbela kaCamagu. Ndicela inzwakazi kaCamagu. Ndinivile mna. Ngoku nje sizawuqalisa kumsebenzi kaBawurhatebe. Ndicela ke abamele kude basondele babe kufutshane. Okwesibini kucacisa nje indlela esisebenza ngayo. Bekumento ba singaphakathi kumasango akaRhatebe. Singaphakathi kothango sisonke. Nto nje ke indawo esabekwa kuzo ngabelungu asivumi. Yiyo loo nto ngokusihleli ngaphandle komzi kaBawurhatebe. Kodwa ke yena uza kuhlala ngaphakathi ehleke nabantu bakowabo oRhatebe notata benkolo kaNtu. Uzawusetyenzwa ke ngoku kuqaliswe nawubona wena inkqubo xa iqhubayo. Uzawuhamba kufike amaxesha oba kuthiwe phakamani ngoba thina asinayo ingoma yokombela. Nithi ke nina kucula xa sikumfuziselo kunje. Xa kuthiwa phakama ke abaphakami abosapho bahlala phantsi nomama baphakami bame phezu komntu ongutata xa eseleni ngomqolo Camagushane. Kwawuphakama abantu abangotata bodwa basiCamagusheni. Iza ke Tyhopho uzokwenza umsebenzi wakho Camagu. Inkosi Mplangwa. Oqala mandizazise ukwenzela into bangaba na ngofuna undikrweca ngengubo. Uyazi okokuba ugweqa bani. Ndikufumanekile mna igama. Ufumanekile uzalwa ngumsokoli. Umsokoli uzalwa nguSkititi. uSkititi azalwe nguMempu emagcineni. NdinguTyhopho mna unokwindlu nanqashwe elusha ungabulokhulu utyale kuphatho. Malamba yenhle amaphathisali ashalufumana emlungwini. Ndingumkhomazi mna ndinguQhinebe ndinguGugugu ndinguHali ndinguThomas Dada. Ndingumdlane mna ndingumSuthu ndinguNcilase ndingumlanjana masiCamagusha. Utata ke onzalayo ezalwa intombi asimanzuthweni nomaphanga konyeleso ogqutha masiCamagusha. Ndizawubhexesha umsebenzi kangelengele. Ndimbiza ngelo hlobo ke mna uBawurhatebe. Esithi ke yena Tyhopho. Ndicela oku kulandelayo. Yabazi ke abanomyayi abantu abakhumshileyo babiza uTilili. Ixesha labo lothanda ukhala eli. Khani barhwitshe mna. Utshilo umkhuluwa wathi thina kwinkolo kaNtu siyazola namhlanje kuba sifuzisele lo mntu singaye. Ndicela ke sizikrwitshe ukwenzela into yoba singaphazamisani. Kwesi sithuba ke phamba ndibize umntu otyunjiweyo ozawudibanisa wonke la manyange ezi zihlwele ezithe mwedwelele apha. Achaze into yokuba silapha. Ndicela Dr. Tsolwane okokuba ngaba na ke siphakame njengoba bethile kumkhulu wabekhaya abanamakuqelo bangaphakama bangasenawo kodwa ke bahlale. Ke sinike umzuzu ukuya kumizuzu emibini sinike inzolo kuzobonakala uba silapha ngoku kweli khaya longelengele.
masicima gusha masizole sitoko msitoko Kamagwini ukamagwe ndimvayo usenengqondo masikamagushe Kamago. ndinqwenela ke loo camagu neziquluba masiphinde sikamagushe Kamago. mbhexesha inkqubo koRhadebe onkwali amakhaya onke akhene neli khaya ngazo zonke indlela zokuzekana kwawo izinxiba mxhaka izitshica inki iindwalutho iinqorhonqorho nditsho mna iingqwangangqwili ezikhoyo phakathi kwethu ndibalula kwabaninzi abakhoyo nogqirha uThembikhaya Tsolwana Umqwathi lo ngumongameli wenkolokanto eGqeberha ikhonjiwe ke injove bandla ngoko ke ngamnye kuthi apha njengoko size nezihlwele zethu esize nazo uzokuba kulo msebenzi uqondobe kangaka wale ngwevu bawuxola uRhadebe siyazimema ke ngoko okokuba zibe yinxalenye yalo msitho zinike isihomo nesidima inzolo nokwamkeleka kokwenziwa kwalo msebenzi umkhulu kangaka xa ngoku simkhapha sizizihlwele zasekuhlaleni zesitalato zesixeko zephondo zelizwe ngokubanzi kude kwendele nangakumbi ngaphakathi apha ekhaya sithi ke kubuhlungu kunjalo ukumka kwakhe njengesiqu phakathi kwethu luchulumanco iminkili kwabaphantsi belikhaya kuba bona bongezelelwe isihlwele esinamandla nesingenantanga sithetha apha ngengqwangangqwili engathengisi ngobuyona bayo ngumAfrika wokwenene lo nobekholelwa gqibi kubuyena bakhe kwaye ke ukuza kuqinga kwethu kweliqonga lalapha kwaRhadebe asizi sichwechwa futhi siteketa kodwa siza sisazo kokuba siza kanye kuloo ngwevu nezihlwele ezifanele okokuba siziphakamise intloko zethu futhi sime gomololo siqinisekile ngobuthina bethu kuyo le ndawo ngoko ke kungake abaphantsi ngoqamatha yena ngokunonokwakhe angathi ke athobe amandla entsikelelo zakhe kuye wonke ubani othe wazokunyathela kule nkundla yaseKapa de kude kuthi nabo bangakhange bakwazi ukulenza ixesha kodwa ominqweno yabo okokuba bebenga bangayinxalenye yezi zihlwele zilapha endingafaneke ndigqithe kuko ukukhumbuza kwelokuqwela le nto yokuba akungamanani enza umsebenzi ozukileyo omhle nogqibeleleyo futhi nochanileyo kodwa ligcuntswana eliqinisekileyo ngoko likwenzayo ndake ndeva ngesilungu le nto ndizama ukuyiteketa apha isithi it is not about the quantity
but the quality. Ukuba ke sikhangele amanani ukuba ngakanani sakuba siyibhudile, kodwa ngoku siyayazi ukuba sizokuthini na kuba ngamnye okhoyo apho uyayazi ukuba uzokhapha le ngwevu yeso sihomo nesidima esifaneleyo. Kwalani ke ngoko ungagobi umsenge ukuze ibhokhwe ziwutye mathola nyongande kukudlelana camagwini. Masicamagusha. Ngoku kwenzeka oku kwakwenzeke ekuqalekeni. Xa sibombela simfaka emhlabeni simfaka esibelekweni. Uyawubuya uyokuzinza apho wayevela khona. Kaloku lento yinto yalonto. Xa sifaka umzimba wakhe ehlukene nomoya wakhe, laa mzimba siyawuhlwayela. Phakathi emzimbeni womntu kukho izinongo. Uthi xa engena simbeke emhlabeni, simgqumelela. Izinambuzane ezisemhlabeni zichithwa-chithane ngezazinongo. Xa zichithwa-chithana ngezazinongo, ziyatyhutyha zidibane neengcambu. Wawu mntu omkhulu. Le nto yinto yaloo nto. Umama ke nomama phaya kowabo uba omkhulu ozala umamakhe waye nenkosikazi ngaphambili, kodwa ndizawuchaza kule nkosikazi abantwana bayo. Umamakhe uzalwa bengabantwana abathandathu, amadoda mabili, isine sonke ingamabhinqa. Umama wale ndoda ngowesibili apha ekugqibeleni, umama ungowesine, ahlulwa umntana oyindodana. Ulapha eFeplaz wakwenophanga edolophini. Wafuna ukuphangela phela cha yayidolophu yaseFeplaz yabantu banengingi. Isebethwe i-District Council. Wafika uqola ke ezophangela. Bafike lapha ekhaya. Lokhana kunqumla. Wayefuna ipasi eLabour. Bakhaja iLabour wathi waqinisa isitafu esibomvu uphuma phela. Ngodoka ngophangela zebhayi. Yini? Basaqala ke ngokuthi uthi basibala bathi siyazabalaza. No, wathi isitafu esiphuma phela. Ngemoto lencane ke ngoku. Yo abeka phayile bayafika. Khokho nebuyi. Hayi, kube kwisitafu ephuma phela. Akakwazi. Mat basiza mxelela nomlupha. Unyaka wakho tata lo. Siyafika phasi emxelela. Udala, la unyaka wakhe lo. Uzathi makayephi? Mama kakaphila ngekhaya. Uzofika etheni? Ufike godukile kaloku. Ucela ke lo. Uthini balele fani le fani. Ndithi hayi, sinjalo thina kaXhosa. Unyaka wakhe ufuneka phangele. Paka dani kodke bafika zathi na enhlaka futhi. Ukhona lethi lapha engqondweni. Hayi, achieve. Bandikustop. Yebo. Sophangela. Bathi uphangele ekhaya. Uzogoduka xa ufuna ugodukile. Uphangele ekhaya. Ngilile nawe azobeka endlini wami, athetha nawe
ngoku ke ndelevele siyaphuma ngoku kukade kwashiya siya nawe ngokuphaa endlini yakho elungiselelwe wena yindlu elungiselelwe wena wedwa engakazi iqale mntu izawuba yakho siyabulela ukuba usivile wasithobela sethemba ke nakaloku nje ukuba xa siphuma apha kweli khaya sisiya phaa kulaa ndlu yakho siyawuphuma kolo hlobo side sokufika sikubeke uphumle ngile inkosi imashini cakwakho Oh, it's in book. I'm going to jump. Bantu abadala chama